Adap an chuma che. Adap an adap tiko. An cholong lang madam che. An cholong lang. Ingchir lo. Ingchir lo tiko. An chir lo ha. Ingchir lo ko. Adap an adap lo, sang adap lo. Amat pu vangji. Non nalo nang do ke, non do ke. Non dak puja na se do. Pini pulo tangte yo, adap hejong lang, kopima pulo tangte ladak kevan ke sang han harsun jangthu. La kevan nangkok alamthe ke lapulo yo. Pu itum aphu, an se jong sitame, video along sitame theklongji. Ta hichi along, pu chinisi juirek theklongsi. Lapu dak tu pulo tangte itum along amonit ta kali. Pu ha isi amonit ha Diphu asor amonit. Alanglisi pu phu aphan kesar lo mane jinsong mane cholong ne cholongle lo ne pu asang ahan jangthu arsun pen alangli amen pensi nangpon tha thon nang tha pu asosi nangthon pon chot jo. Lapen alangli amen lama ke amen pu abangke pu phu abangke ningje thekthedetji. Lasi alangli akur ke Teron akur lo. Lasi phu pini nangphan la dei, la sang, la han dei, la han lo, la nanghin chuno dei, la nanghin chuno dei. La hin lo. Anpar ke lake dali dolo, ti ta dolo dei. La jangthu lo dei. Anpar ke dak sabun ta do ni, nani sabun ta ni, nanghan yang chini sabun ta man kilo. La mo phule kangchi han dei yo. La dai, la sang dei. Pule lang yo. Ahok lo lake yo. Pusi Teron sang lo. Alangli amen lake Thomas Teron. Dei, Thomas Teron. Alangsi kanghon kajinso pen sang han thon nang thapsi nangthon lo. Lasi nang la sang han kevan pen son lo, nangning arong ma arong re. Ning arong lo. Te pu choro tha, amen nang puthek thelo lasi Teron sang ho, choro lo nangliphan la sang han nangthon pat. Oh, than sang ho. Nangliphan si ning arong pensi nangchoro dalo. Kado. Alangli amen ke Thomas Teron pulo dei. La sang han nangthon ma ke Thomas Teron pulo. Alangli punyam Michael ko ha? Thomas Teron, Thomas Teron. Thomas Teron. Teron sang han. Nangliphan nangchoro lo. Nangphan nangchoro thulo, nangtum sa nangphan nangtum matha lo. Hadak klong phan nangtum an kot ta nangle lo, nangthon lo, ning arongpik lo, nangphan kardom sa lo. Mesti ya. Jadi, alangli phone ta lang lo, nangtum ta theklongpo, pans theklong. Lasi alangli ke-ong ke pupe si, pine sang limvet han limvet seme thon nang tha, alangli amen si, neli seme nangthon lo, nangchepadun dun lo. Pusar engphan kerap. Puson di alangli rappit, alangli chu hejong sitame neli pe keso sitame alangli pin an nangrapdun lo, neli pe keso tame, ate bang keso tame, lapuson rapdun bom, alangli rappit aning sitame mesen. Alangli aning mesen ajok, alangli akai sitame mesen lo, keklem pidam sitame alangli sitame. Lapuson aning kemesen ke bang han kerappit ajok. Lasi alangli aning kemesen ajok, ilitum amonit alam, ilitum amonit ke rap abang ta avebom. Ilupit ha isot Diphu ta parlang. Alangli aning mesen theklong pensi, theklok pensi, kehon kajinso pensi, asap esani, kona thapsi nangthon. Lahenlo, thumau chini, alangli amen ke Thomas Teron. Kardom punu. Kardom. Nangning arong lo bri? Dam hal dei. Dei, bang sar eng pusi kehon ajinso lo dei. Oh, puna. La sang han asap mo cholongpo dei, nini thome cholongpo dei. Itum noi dampo dei. To dei. Kardom punoi. Kardom.